Ilocos Shooters Organization wenno ISO iti baro nga grupo dagiti agkalalaing nga letratista wenno photographer nga binuo dagiti agnaed iti probinsya tayo nga Ilocosur, Norte, ken Abra. Aditan nga nang tedda iti tulong kadagiti agad-adal iti Villamar Daycare Center iti Ili Akawayan nga addaan iti tema nga Shoot for a Cause. Sakbay nga maiyawat iti nasao nga panakaited iti tulong ket iti nga nang ted pay iti may sa programa dagiti ubing. Aditan nga ginundawayan dagiti nasao nga grupo nga laan iti picture dagiti ubing ni Florence de la Cruz maysa nga miyembro iti ISO iti mangipalawag maipapan iti daytoy a programa. Project ti Ilocos Shooters Organization, Shoot for a Cause. Iti Shoot for a Cause kasi agpagpag na kami agpicture ket na panunutan mi nga imbes nga mapangkam lang ti mesa nga lugar nang pili kami iti mesa nga lugar kasta matibilya mga daycare nga in kami pagsyutan kadigito bing. At the same time, nangala kami iti sponsors mi nga makaited iti sangkabasit nga tulong kadigito bubing agbasbasa dito Villamar Daycare. Kasta makada Congressman Ryan Singson ni Apo Mayor Jeremy ken ti Marcias Delicacies. Ngem kadwan na kadigito members mi nangited damit ti personal nga tulong da ken tiyempo da kadating proyekto. So bale dati proyekto mi photo walk bale, picture taking at the same time community service. Nakunapan ni De La Cruz ka nagtitinulong iti grupo tapno mayuswat iti nabigbig nga programa aditan nga balay gimet anaramid. Adu ti plano mi ti ISO ken halay nga ti Villamar iti target mi nga papanan. Agbiro kami to pay kadigiti luglugar nga mabalintay nga pasyaren. At the same time mabalin nga pangi-extendan iti tulong do daman maoro-orto ti grupo kas kuma kadigiti barbarangay nga hanon nga madandanon ti publiko ken digiti bubing awanan. So nakita mi ditoy adu digiti ubing nga saka-saka agpagna ket kasla na inganyar manen dati grupo mi nga agsublikam to manen ket nga lugar ken sabsabali pa nga lugar ti Ilocos. Sira nagsakmet nga nagyaman iti maestra nga mangisursurot kadagiti ubing nga managan iti Virginia Kwakusan dita nga nakunana nga dakkel nga banag iti naited kadakwada kang ronaan na dagiti agbasbasa. Agyaman kami ti dakkel nga tulong da ken thank you ti Umayda ditoy kadagiti daycare children nga tinulungan da ken sana Umaydan tumanen para kanya kami sir ket dakkel meteje nga tulong kadagiti daycare children ko sir. Kapuan ng tabalay iti naiswat iti nasao nga proyekto dagiti membro iti ISO ket dita nga nakunada nga itultuloy da iti kastoy nga ganuat da aditan nga naibagad nga agtultuloy iti panagallukoy da amin dagiti mangayat ken interesado ang makimembro kanyada. Ryan Pardo, Core TV News.